Membru Komisaun Polítika Nasionál, Vise-Prezidente Partidu Fretilin, José Manuel Nakfila, konsidera vitória Fretilin iha ona odamatan, tanba militante sira partisipa másimu durante iha kampaña. Vise-Prezidente Partidu Fretilin, José Manuel Nakfila, hato'o lia hirak-ne'e bainhira partisipa iha diálogu ho militante no simpatizante Fretilin iha postu Zumalai, munisípiu Covalima, kuarta-feira, loron 3 fulan Maiu tinan ne'e. Nakfila observa, durante Fretilin halo ona komísiu no diálogu, militante no simpatizante sira hatudu tendénsia boot no mudansa ne'ebé halo estrutura Fretilin husi baze to'o nasionál laran kmaan, tanba partisipasaun masa baze Fretilin nia másimu diferensia ho eleisaun períodu liubá kotuk. Liu ita-nia pensamentu, hodi bele rona desizaun ne'ebé justa ba iha 21 de Maio, iha loron eleisaun nian. Ita halo komísiu dala hira ona, ho diálogu sira ne'e mós dala hira ona. Hatudu tendénsia boot loos, no mudansa ne'ebé maka halo ita-nia laran kmaan loos. Tanba partisipasaun ita-nia masa baze Fretilin nian la hanesan ona tinan hirak uluk-uluk ba. Vise-Prezidente Fretilin esplika, movimentasaun masa Fretilin iha kampaña ida-ne'e hatudu momoos katak partidu seluk ne'ebé iha ambisaun atu manán absolutu ne'e dook ona husi partidu sira-ne'e. Tanba povu nasaun ida-ne'e iha ona kbiit, maski Fretilin ba iha viabiliza oitavu governu iha tinan 3 nia laran de'it, maibé introdús programa iha aspetu sosiál, aspetu ekonómiku no polítiku iha governasaun ida-ne'e. Kbiit, maski tinan 3 nia laran de'it, ho viabilizasaun Fretilin nian ba oitavu governu. Segunda versaun, hatene halo komparasaun husi observasaun polítika ne'ebé mak sira halo iha aspetu sosiál, aspetu ekonómiku, no aspetu polítiku iha governasaun hirak-ne'e. To'o sira hatene ona katak sá governu, ho governasaun ne'ebé mak atu di'ak hodi serví sira-nia interese. Atu fó ba sira saida mak sira presiza, nu'udar sidadaun ne'ebé mak iha rai ida independente no livre, hanesan Timor-Leste. Sira konsege, ita-nia povu iha tinan 3 nia laran, hakilar ba iha tinan 10 kotuk, hodi haree loloos. Atu nune'e sira kompara lia, hodi hatete. Tempu to'o ona para ke ami atu fó nafatin fiar no ukun ba partidu ne'ebé mak bá tuur iha ukun, la haluha ami-nia terus, la haluha ami-nia susar, hamutuk ho ami atu dezenvolve lalais liu rai ne'e, hodi kore. Tanba ne'e Fretilin tenke ukun fali iha eleisaun parlamentár loron 21 fulan Maiu ne'e, no sei halo programa di'ak liután ne'ebé daudaun oitavu governu Fretilin bá viabiliza ona atu liberta povu ida-ne'e husi kiak ba moris dignu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.